بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. إلى الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين، شر المستكبرين، يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويوفقنا لما يحب ويرضى ويختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى سلفنا الصالحون وعلى ما نوينا في هذه الجلسة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahaja ku benazar iktikaf di masjid ini selama ku berada di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya, makruhatus salati, makruh-makruh di dalam salat. Makruh digawi di dalam sembahyang. Bila tagawi, hukumnya makruh. Bila ditinggalakan, bapahala. Kan kaitu kan hukum makruh. Jadi hukum dalam Islam ada lima. Yang pertama haram, bila digawi berdosa, ditinggalakan berpahala. Ada lagi wajib, bila digawi berpahala, ditinggalakan berdosa. Ada lagi sunnah, digawi berpahala, ditinggalakan kada berdosa. Ada lagi makruh, bila digawi kada berdosa, ditinggalakan berpahala. Contohnya nang akan kita sebutakan ini di dalam sembahyang. Ya, di luar-luar sembahyang banyak aja jua. Contoh, guring limbah asar, guring limbah subuh, makan jengkol, makan petai, makan bawang putih, apalagi syurbud dukhan. Syurbud dukhan itu minum asap bahasa Arabnya. Syurub minum, dukhan asap, minum asap. Jadi kita berokok menurut sebagian pendapat karena khilaf di antara ulama. Banyak lagi nang makruh-makruh lah. Ya kalau tagawi ya kada apa-apa, tapi kalau kita sanggup meninggalakan karena kita tahu, ah ini makruh, kada usah gin kugawi, nah bapahala inya. Siapa tahu itu yang mendatangkan keridhaan Allah lah. Hal sepele kadang sudah suah rancak dah kita bahas gara-gara hal nang ya mudah, lumrah, sepele, cuma besar di sisi Allah kalau kita menggawinya atau meninggalakannya karena Allah, karena keimanan kita kepada Allah, atau karena membesarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pun karena Allah jua berarti. Karena apa yang diperintah oleh Nabi sejatinya perintah Allah. Jangan dianggap sepele, tapi lah, ah, mail makruh tuh, jangan. Bilanya tagawi, ya gawi. Beludah sebelah kanan makruh. Hak cuh belah kanan makruh. Sepele kan, biasa kan. Tapi ketika inya beilmu, inya paham, oh ini makruh nih, ke kiri aja dah. Cuh ke kiri, pas kana penumpang. Mana jadi supir. Kaya apa pang, darurat ngitu ngarannya. Nah, ada botol-botol gelas nang sudah habis-habis, kawa aja di situ kan. Buang. Makanya kantong ni ada di sebelah kiri, ujar guru kami dulu, bila rahat sembahyang, rahat sembahyang. Lalu badahak nih, dahak keluar sudah. Handak ditaguk, batal. Batal kan? Makan ngarannya itu. Mun puasa, batal tu puasa. Mun sembahyang, batal tu sembahyang. Makan dahak. Maaf-maaf nih, jorok dikit. Dahaknya terkeluar dah, habis batuk. Sembahyang batuk. Imbah batuk-batuk, keluar dahak. Kerat sembahyang nih, ditaguk batal. Didiamakan, hilang khusyuk, ya kan? Jakanya gulaan, tanyaman sedikit. Dahak di muntung, nah. Lalu diapai dahak tu? Dibuang. Ke mana buang? Kantong. Nih, nih, nih kantong. Makanya di sebelah kiri. Jadi bila ke sebelah kanan makruh, belah kiri kada. Cuh, buang. Di kantong awak tapi jangan kantong kawan, kantong sorang. Kena habis sembahyang tapas. Kada ditapas, kada apa ai jua, kada najis jua. Kada najis dah. Cuman jorok. Nah, itu sepele itu. Imam Bukhari dari Rusia, Bukhara, ke Mesir, nyari hadis. Satu hadisnya, imbah didatangi ulamanya nang handak diambil hadisnya, tahu-tahunya baludah ke sebelah kanan. Kada jadi Imam Bukhari ngambil hadis dari orang tersebut, karena inya kada beadab. Beludah aja tu lah. Dan imbah beludah itu ludahnya disapu pakai sandal. Kayak itulah kita rajin lah. Ada lah bebarang ai, hak cuh. Kana anak ayam, rabah anak ayam. Sebelah kanan lah pulang. Jadi itu adab tuh, sunnah tuh. Bila kada digawi berarti ya kada apa-apa, kada dosa. Cuman kalau digawi berpahala. Kalau digawi atas nama perintah, atas nama senang, cinta dan suka, berarti dapat pahala dan dapat cinta dari Allah dan nabinya, yaitu Nabi Muhammad. Karena itu sunnah Rasulullah. Beludah tuh ke sebelah kiri, habis beludah, ludahnya disapu. Di Barabai ada Habib Ikmal Ansari Al-Habsyi. Bila sidin beludah tuh pasti dilobangi sidin pasir, tanah. Itu ulun lihat hampir 3 tahun ulun takumpul sidin di Nurul Muhibbin dulu. Setiap handak beludah, tanah tuh digali sidin. Pakai batis saja, oleh pasir-pasir campur tanah. Gali tanah pakai batis, lalu ditutup sidin itu, lalu disapui nang kaya kucing bahera. Baadab jua kucing, nah kaya kucing tuh harat tuh. Nah, ditabuknya, diherainya, ditutupinya, tapi jangan dituruti, dicium imbahnya. Ini kan kucing dah, kada bakal lah. Babahera dicium. Tahi awak jua pang sebujurnya, cuma tetap aja kada baik. Ada nang kaya itu ulun lihat Habib Ikmal Ansari Al-Habsyi maajar di Nurul Muhibbin wahini tuh, kakak kelas kami dulu, bila beludah ulun lihat pasti di sebelah kiri dan menabuk lubang dulu. Dan itulah adab kai sidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai nuntut ilmu dah kaya itu orangnya. Antik-antiknya lah, ada keistimewaan mereka tuh masing-masing nang ulun lihat. Kena ada tuh, kena ulun kisahkan pulang. Santri-santrinya Guru Bahit tuh antik-antik habaibnya. Ada satu, dua, tiga nang amalannya itu canggih-canggih dan itu sunnah lah barataan. Kita kalau ada pas babnya kita kisahkan. Kenapa dikisahkan? Kalau-kalau kita kawa manuruti gitu. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tasyabbuha bil kirami falahu. Tirulah orang mulia, karena meniru orang mulia itu beruntung. Apalagi meniru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, nang makruh digawi, al-jahru fi maudhi'il israr, banyaring rahat sembahyang, padahal sembahyangnya itu disuruh oleh syariat untuk bagimit haja. Contoh, sembahyang zuhur dan asar. Sambahyang zuhur lawan asar, jangan banyaring-nyaring. Mun banyaring pang boleh lah. Ya, kalau bolehnya ya boleh, cuman makruh tadi. Seandainya kada banyaring, itu lebih baik. Nah, itulah, paham lah. Wa aksuhu, dan kebalikannya. Sembahyang maghrib gimit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sembahyang maghrib kayak itu kada boleh, makruh hukumnya. Makruh bila banyaring, maka sunnah. Kalau berjamaah, nyaring. Kalau sorangan sembahyang maghrib, nyaring jua, tapi kada kaya nyaring rahat berjamaah. Paham lah? Nyaring jua, cuma kada kaya rahat jadi imam. Kada. Sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang subuh jadi imam di sini, banyaring kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Banyaring tuh. Tapi waktu sorangan banyaring jua, cuma kada kaya itu. Kada jua gimit, kada jua nyaring kaya rajin bajamaah. Bisa ai maindahakan lah volumenya tuh. Kalau di sini volumenya 7, 8, misal 6,5. Berarti kalau sorangan bagimit ya 4 atau 3,5. Kalau sembahyang zuhur asar ya 1,5 atau 2. Bisa ai lah maindahakan lah. Artinya, bila sembahyang nang disuruh banyaring, tapi kada bajamaah, kada jadi imam, bagimit aja. Kada kaya nang rahat bajamaah, tapi lebih nyaring daripada asar dan zuhur. Paham lah? Jadi jangan dipaling-paling nih. Giliran sembahyang nyaring, nya gimit. Giliran sembahyang gimit, nya banyaring. Jangan. Kecuali ya memang dalam syariat ada beberapa yang dibolehkan waktu sembahyang tu harus banyaring, tapi nya gimit aja. Contoh, inya sembahyang sorangan dan di sekitarnya ada orang-orang lagi guringan. Kada boleh banyaring-nyaring lah. Misal lagi takumpul kakawanan, barataan kawan teler istirahat, guring kauyuhan. Lalu awak sembahyang sorangan banyaring-nyaring. Alasannya nih sembahyang maghrib, isya, subuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabangun kawan. Muyaknya ini ja nyaringnya sembahyang. Kada bijak lah, mengganggu orang guring kada boleh, haram hukumnya. Makanya bila orang guring di rumah jangan baassalamualaikum. Walaupun salam itu sunnah, tapi kada tepat waktunya. Assalamualaikum, kuciak-kuciak di muka lawang. Jangan, kada baadab tuh. Orang baadab katuk lawang, tok tok tok, tok tok tok. Nah, kayak itu orang baadab betamu. Jangan jua melihati kaca-kaca. Waduh, aja kayaknya di dalam tuh jangan bebajuan kelihatan nih. Jangan dibukai lawang bila ada orang kayak itu. Jujur ulun rancak di rumah ada urang datang mangatuk lawang, awak kan besiap-siap kan di dalam tuh. Kadang mbah makan misal siang-siang kepanasan, tapaluhan, bekipas angin, wuh, ada orang datang, grrr, ya aja ini rumahnya aja, tok tok tok, assalamualaikum, assalamualaikum, dalam hati ulun kada ulun bukai, pian marah-marahnya, ada baadab. Kulaku jua jar. Marah-marah tatap ai, adab tu lawan kula justru lebih bagus lagi. Makin bakula makin baadab aturannya. Nge kada, makin bakula makin kurang ajar. Dangsanakku jua jar. Lain. Rasulullah itu mau masuk ke rumah Siti Fatimah minta izin. Minta izin ke rumah Siti Fatimah. Padahal rumah dempet. Rumah Nabi, rumah Sayyidina Ali, Siti Fatimah dempet. Nang bahalat kasibut wara hitungannya. Handak masuk beizin dulu rumah anak, apalagi rumah dangsanak, apalagi rumah sapupu, apalagi rumah orang lain. Kalau orang rahat guring kena, kamar orang parak lawang, tok tok tok, assalamualaikum. Inya ni nah guring nah, tabangun saikit mendangar salam tu. Ni si guring ni nang bangun setumat wajib menjawab salam tu. Harus keluar kah inya? Waalaikumsalam jin, bejauh sana, muyak. Gitu. Aku ni lagi guring, sakit kepalaku, macam-macam inya baalasan kena. Kada pas tempatnya. Jadi katuk dulu, bila orangnya keluar, buka lawang, ah, Pak Haji, assalamualaikum. Gimit aja, santai kan. Jangan kuciak-kuciak, apalagi malihati lulungkang orang, kada boleh. Maling tu hukumnya. Mencuri, curi pandangan. Rancak dah kita bahas lah. Jadi itu bebijak-bijak ngarannya. Sembahyang kaya itu jua. Kalau di higa-higa banyak orang guringan, jangan banyaring-nyaring. Walaupun sembahyang kita dituntut untuk nyaring. Paham lah? Seterusnya, wal iltifat li ghairi hajatin, ni makruh jua rahat sembahyang menoleh tanpa ada keperluan. Tapi nang menoleh wajah aja. Al wajhu, muha. Nah, gitu. Tanpa ada keperluan. Kalau ada keperluan, kada apa-apa. Contoh keperluan apa? Ada diriwayatkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau sedang sholat, tapi beliau menunggu ada rombongan nang sidin tunggu. Ada rombongan nang sidin tunggu. Jadi kadang-kadang kayak itu. Terus, nah gitu. Kayak ada suara sepeda motor datang. Gitu. Lain. Jadi kepala aja. Jangan dada umpat. Kada boleh. Kepala aja. Apa? Muha. Nah, gitu. Kayak apa kita salam tuh kan boleh tuh, kiri kanan kan. Al iltifat, menoleh. Muha aja yang menoleh. Ada riwayat kayak itu madahkan lah Rasulullah pernah kayak itu. Tapi kada rancak. Riwayatnya sekali aja itu, dan itu menandakan boleh. Litasyri' fi haqqin nabi, wajib hukumnya. Nabi bekamih berdiri suah lah, dalam riwayat suah. Maka jar hukumnya makruh. Nabi itu mencontohakan, kalau kada dicontohakan kayak apa umat mengumpati? Berarti haram lah. Sedangkan seorang nabi kada mungkin menggawi hal nang haram. Berarti ketika ada nabi itu menggawi, berarti kada haram. Dan itu statusnya tahkim lil hukum, untuk menentukan suatu hukum. Tapi sekali aja, Nabi suah baudu sekali-sekali, Nabi suah baudu dua kali, dua kali, membasuh muha dua kali, membasuh tangan dua kali, mengusap kepala dua kali, dua kali aja, berataan dua kali suah, sekali-sekali aja suah. Tapi nang rancak dan nang diketujui oleh Nabi tiga kali, tiga kali. Nah, sekali-sekali, dua kali, dua kali nang digawi Nabi dalam wudu, itu bagi Nabi hukumnya wajib karena mensyariatakan, menunjukkan pekerjaan tersebut tidak dilarang. Tapi bagi Nabi wajib karena suri tauladan, uswah. Artinya umat ni bisa berpikir, oh, Nabi suah baudu sekali-sekali, dua kali, dua kali, berarti kada apa-apa. Tapi tetap nang dicintai tiga kali, tiga kali. Itu maksudnya lah. Wal iltifat li ghairi hajah, menoleh tapi dengan muha aja, wajah. Kalau lawan dada maka batal hukumnya. Li ghairi hajatin, kadada hajat lalu-lalu. Kadada hajat. Contoh nang ada hajat lagi apa? Sambil sembahyang, sambil melihati tas di situ, misal. Nah, itu. Makanya jangan bawa barang berharga ke masjid. Kena orang itu ya dilihati. Kecuali kita musafir, sudah ala kulli hal, kalau ada penitipan, titip. Atau buat dalam mobil aja kalau bamobil. Tas, HP, apa semuaan. Kita turun ini hanya untuk sholat. Apalagi andaki HP aktif ha pulang. Aduh, kacau ya. Jangan menoleh tanpa ada keperluan. Ada guru kami dulu, apa, tugas di pesantren, tugas sidin apa? Mencatat santri nang terlambat datang ke musala. Karena bila santri lambat datang ke musala, maka hukumannya dijamur, dijamur 2 jam. Mayo, dijamur 2 jam. Ulun suah dijamur 4 jam, suah. Tambahi lagi beberapa kali, sama dengan rancak aja itu. Suah aja tuh karing jua awak gara-gara kana jamur, gara-gara kana pukul ludahnya, kana ludahi kanyang. Gara-gara ilmu semuaan, ya, jadi masalah ya. Jadi masalah. Nah, lalu si ustadz ini karena tugas dapat mandat dari Abuya, tugas beliau nyatat santri yang telat, akhirnya sidin ini kan sembahyang sunnah kan, orang azan, pokoknya kalau sesudah azan datang ke musala dicatat, maktub, ditulis namanya, dan malam kena diumumakan agar esok setelah zuhur maka berdiri di lapangan futsal kada basasandalan. Itu hukumannya. Jadi esoknya kada lagi lambat sembahyang. Lalu ustadz ini imbah talah azan sembahyang qabliyah. Sembahyang qabliyah. Limbah sembahyang qabliyah, rahat sujud, kadang sidin noleh. Kenapa? Handak sujud kaitu lah. Handak sujud sawat saja lu menoleh. Kenapa? Ini ada santri nang lambat datang. Siapa orangnya? Jadi handak sujud, sampat lu. Oh, ngitu kah orangnya. Ini sujud lo kok. Kena mbah salam catat sidin. Nah, itu lah. Menghilangkan kehusyuan lah itu, jelas. Jelas. Tapi kalau bisa habis itu bulikakan. Habis hilang khusyuk, bulikakan. Layau pikiran, bulikakan. Karena kadada di antara kita itu nang mulai awal sampai akhir kawa khusyuk, dusta wara kawa. Madinatul ilm wa Aliyun babuha, ujar Nabi Muhammad, Sayyidina Ali pun kada sanggup, apalagi macam kayak kita, jauh. Bainas sama'i wal ard, antara langit dan bumi, kada mungkin ya lah ada orang nang dari awal salat sampai salam itu kawa khusyuk, kecuali para nabi dan rasul. Jadi jar ulama macam Sayyidina Ali ja kada kawa, apalagi kayak kita. Cuman ya tetap kita harus berusaha sekuat mungkin untuk bisa tetap berada dalam kekhusyuan. Ketika belok, ratakan pulang. Ingat, ingat apa, misal mobil, lurusakan pulang. Aku lagi sholat nih, sembahyang nih, habis ini apa, habis ini apa, habis itu aja ingatakan. Gerakan sholat, bacaan sholat, habis ini apa, habis itu apa, itu aja yang diingatakan. Jangan lain kala, jangan layau ke lain. Lalu kena kaingatan baju, kaingatan sepeda motor, kaingatan sandalku nih bisa hilang nih kena nih, aku hanyar nukar. Macam-macam diingatakan. Bulikakan, bulikakan, bulikakan terus sampai akhir sembahyang. Berusaha macam itu. Dan bahkan khusyuk itu termasuk ada di antara ulama yang mengatakan itu rukun sholat. Hakun lah pian kira-kira khusyuk termasuk rukun sholat? Di kitab ini kan ada di syarahnya, cuma kada ulun baca. Kada kawa kita. Jadi di antara rukun sholat al-khusyuk. Kada kawa. Dan ini berat. Tapi itu kan khilaf. Jadi kayak inilah sejatinya hukum fikih kalau bukan ada nas qat'i alias beda-beda pendapat, bab ijtihad terbuka itu bisa memungkinkan banyak perbedaan pendapat. Kalau kita harus berpegang dengan satu pendapat, repot hidup kita. Repot. Dan maunya nang menyampaiakan jua bebijak-bijak gitu. Jangan sampai orang terbebani gara-gara syariat, akhirnya inya merasa berat, lalu frustasi, akhirnya melenceng sama sekali. Jangan sampai. Ya dipusuti awalnya. Allah aja memusuti orang-orang yang kecanduan khamar. Empat kali ayat khamar turun. Allah memusuti orang yang kena praktek riba. Empat kali ayat riba, tiga kali turun. Bertahap, tadrijian, supaya jangan, apa ngarannya, oleng. Nah, itulah. Jadi bagus tuh cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengobati orang-orang yang kecanduan khamar. Awalnya dipusut-pusuti dahulu, diberi wawasan, diberi himbauan, diberi perbandingan, habis itu hanyar dilarang kalau sudah mantap dan kuat. Jadi ada banyak perbedaan pendapat yang dibahas oleh ulama. Kadang ada pendapat yang terkuat dan itu kita kada sanggup mau amalakan. Contoh, khusyuk dalam sholat termasuk rukun sholat. Siapa yang sanggup kita? Belum takbir, hanyar takbir sudah ingat ini, ingat itu, ingat ini, macam-macam diingatakan. Berarti kada sah sembahyang kita kalau kita umpat madhab pendapat nang khusyuk tadi. Atau apa lagi? Contoh, ada orang, macam kita bahas, ada orang beisi qadaan salat di masa lalu dengan catatan ditinggalkan dengan sengaja. Sekali lagi, ditinggalkan dengan sengaja. Maka mengqadanya fauran, buru-buru, kada boleh menggawi apapun selain mengqadha salat. Berarti kada boleh monjun, kada boleh main futsal, kada boleh main badminton, kada boleh marudai di warung kopi, kada boleh apa lagi? Itu pendapat tertinggi, pendapat terkuat, dan pendapat terkuat lah, paling kuat pendapat, paling keras. Sama kayak rokok. Habib Salim bin Abdullah Syatiri, rokok haram. Syekh Nuruddin Marbuk, haram. Ulama-ulama Saudi, haram. Yuk, nang katuju umpat pendapat karas. Berokok haram. Dufuf fil masjid, haram. Apalagi? Khusyuk dalam sembahyang rukun. Nang suah kada sembahyang, mengqadanya wajib fauran, karena itu dituntut. Tapi kalau kada sengaja, walam yufid fauran wala takrara in lam yarid ma yaqtadit takrara. Harus faur. Jadi ada suah ulama ditakuni kayak itu. Apa ujar ulama tersebut? Di antaranya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar itu ada dua. Ibnu Hajar Al-Asqalani, pengarang Fathul Bari, ada lagi Ibnu Hajar Al-Haytami. Kalau Haytami ahli fikih, kalau Asqalani itu ahli hadis. Ini ahli fikih nih, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, baisi murid Imam Zainuddin Al-Malibari, pangarang kitab Fathul Mu'in. Ujar beliau, qala syaikhuna, guruku berkata, siapa? Ibnu Hajar Al-Haytami. Apa jar sidin? Kalau ulun kada ingat teks redaksinya, yajibu, hukumnya wajib, bi annahu, bahwasanya seseorang, apa nang wajib? Menggunakan insirafu jami'i awqatihi lil qada, mencurahkan seluruh waktunya untuk mengqada salat yang dulu pernah dia tinggalkan. Siapa nang kawa? Illa, kecuali sesuatu alladzi la budda minhu, nang mau kada mau nya harus gawi. Contoh, bakamih, bahera, nyari rezeki untuk kebutuhan hidup. Bahasa kitanya itu badagang, mencari rezeki kan, menjemput rezeki yang Allah bari supaya kawa makan, kawa minum, lalu bakamih, buang hajat. Nah, sisanya qada salat. Berapa tahun, hitung dari akil balig. Balig umur 15, wahini umur 40, kada suah lalu-lalu sembahyang. Berarti dari 15 ke 40 ada di situ jenjang waktu 25 tahun. 25 tahun kada suah sembahyang. Berarti itulah nang diqadanya. Kada boleh ke mana-mana, kada boleh maapa-apa, kada boleh menggawi sesuatu nang sunnah sekalipun, kecuali hanya Insirafu jami'i awqatihi lil qada. Ini pendapat terkuat dan ini pendapat keras dan ini kayaknya kada ada yang mengamalkan. Dan ada pendapat-pendapat lemah, misal Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, boleh bagi orang-orang yang punya qadaan salat dengan catatan dia meninggalkan kada sengaja atau karena kada tahu, selama dia tidak mengingkari kewajiban salat tersebut, kalau inya mengqada, kalau inya menggawi sembahyang sunnah tapi dibarengi dengan mengqada, maka dibolehkan oleh Allah, maka dibolehkan oleh syariat. Ini pendapat kedua. Dan ada lagi pendapat ketiga dan keempat. Hukum tato, yajibu izalatuh, wajib buang, wajib buang, pendapat terkuat. Imam Ar-Ramli membolehkan, apa ujar Imam Ramli? Wa illa fala, kalau kada kawa ya kada usah. Itu sama syarat sembahyang khusyuk, bila kada khusyuk parai. Tapi kita kada umpat. Rokok haram, pendapat terkuat. Ada yang boleh, ada yang makruh, ada yang, itu ijtihad ulama. Pakai nang mana tergantung kita asapnya di mana. Yang mana kita handak. Toh itu belum keluar mazhab. Ini yang berpendapat adalah ulama-ulama masih murid mayoritas Imam Syafi'i. Ibnu Hajar Al-Haitami, ini mazhab Syafi'i. Imam Romli membolehkan tato kada usah dibuang kalau susah. Ini masih menurut apa? Masih dalam kategori mazhab Imam Syafi'i. Kada ada yang keluar dari mazhab lagi, kada ada. Kada ada yang keluar. Pendapat terkuat. Jadi ada pendapatnya agak lemah dikit dan ini mungkin sesuai dengan keadaan kita. Nah, itulah yang dipakai. Jangan sampai syariat itu ngerasa dirasakan beban, dirasakan adalah sebagai beban, dirasakan sangat-sangat apa, menjadi pemikiran, kada kawa lagi bergerak kiri dan kanan, kada. La yukallifullahu nafsan. Allah kada akan memaksakan setiap manusia, apa, setiap jiwa selama illa wus'aha, kecuali sekedar kemampuannya. Sangguplah kita kira-kira dalam sehari itu kita, atau dalam kurun waktu mengqadha salat 15 25 tahun tadi, kada ada main futsal, kada ada main ton, kada ada maunjun, kada ada marudai, kada ada silaturahim. Silaturahim itu sunnah, kada usah, caka mengqadha sembahyang. Main badminton itu kada wajib, kada sunnah, caka main qadha sembahyang. Napa lagi main catur, apalagi napa lagi gawian-gawian nang kada wajib, kada usah digawi, caka menggawi qadha salat, pendapat terhebat. Apalagi khusyuk sama. Modelnya gitulah. Ini paham aja. Jadi kita ambil nang tengah-tengah aja, sesuai lawan keadaan kita. Makin jauh orang hidup dari zaman Nabi, makin kurang jua keimanannya, makin kurang semangatnya, makin kurang kemauannya untuk menuju akhirat, karena sudah didoktrin, sudah dikontaminasi dengan kehidupan modern. Orang dulu kada ada TV, kada ada Android, kada ada macam-macam, ilmunya melimpah ruah, amalnya keren. Wayah ini ya maklum-maklum ai sudah, ya lah. Hakun hadir gin iya sudah, hakun umpatan gin alhamdulillah. Beda-beda zaman, beda-beda cobaan, ya lah. Mungkin orang dulu kalau zaman hidup wayah ini, wallahu alam. Imam Ghazali misal hidup zaman wayah ini, oh, bisa ba-laptop Imam Ghazali, bisa kada tapi kaubar lagi mau ngarang kitab. Aur beceramah ke mana-mana diambili urang. Dulu banyak ulama. Alhamdulillah lah. Jadi ya bijak-bijak dalam beramal kayak itu modelnya. Ini makruh tadi dari segi keadaan sembahyang tersebut. Seterusnya wal isyaratu li ghairi hajatin. Ini yang berikutnya termasuk makruh dalam sembahyang, isyarah li ghairi hajah. Rahat sembahyang maisyarat, isyarat jadi kada perlu sebujurnya. Yang perlu tuh kayak apa? Ada orang datang, ujar orang, "Assalamualaikum, Mang, di mana maandak ini?" Awak sembahyang nih. Nah, kan kita disuruh menjawab salam, tapi kita kan sembahyang. Mungkin bisa dengan angkat tangan. Sembahyang. Iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Lalu ada orang datang, "Assalamualaikum." Bisa dengan angkat tangan. Ini isyarah dan ini hajah, ini keperluan. Kenapa? Ini aku lagi sholat. Ada kuli datang, kuli membawa apa, misal barang 8 ton diangkatnya. Oh, itu banyak banar lah. Barat lah nih barang nih. Datang. Awak lagi sembahyang. Pak Haji di mana mandak? Ayo cepati, Pak Haji di mana mandak? Awak sembahyang. Nah, gitu aja nih syarat nih kan. Artinya jangan di situ, jangan di situ, jangan di sana ya. Sini. Awak sambil sembahyang. Pak Haji, Pak Haji di mana nih mandak? Mang, Mang di mana mandak? Boleh. Hajat nih ngarannya. Atau lagi sembahyang, ada ular handak manyasahi urang nang berjalan. Aslinya bapander aja lah. Urang berjalan, lalu kita isyarat. Ghairil maghdubi alaihim. Artinya tuh, tuh, tuh ada ular. Oke. Biar babisa-bisa ai kaya itu. Atau apalah pokoknya, cari sorang contohnya, mengisyarat tapi ada hajat kaya itu. Kalau kada ada hajat, ya kada usah, kada perlu. Makruh hukumnya. Dan jangan bergerak lebih dari tiga kali tapi lah. Kalau nang kaya ini bergerak, nih batal nih. Ini kan bergerak siku nih. Telunjuknya aja, nah gitu. Napa jar kawan? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Paham ya? Lihat. Oh, murah sekalinya. Wal isra, dan makruh jua bersegera, bacapat-capat, dan ini banyak terjadi di mana-mana, apalagi di bulan Ramadan bila sembahyang tarawih. Kada nyambung lawan judul. Sembahyang tarawih itu artinya santai, tapi sembahyangnya capat. Ubah aja, jangan sembahyang tarawih, sembahyang tasri' ngarannya. Tasri' artinya cepat. Karena ka mana? Aku handak sembahyang tasri'. Apa jar kawan sembahyang tasri' itu? Sembahyang capat. Di mana aja ada orang sembahyang capat? Itu di situ. Imamnya capat banar. Nang baik-baik tuh kada dikatujui urang, ya kan? Sembahyang tarawih alun, santai, standar, nyaman, lebih khusyuk, lebih khidmah, tapi banyak kada dikatujui urang yang tarawih kaitu. Lambat jaku, handak lagi tarawih di situ. Dan orang ucap kaitu lah, ada. Kan tarawih itu nang dicari pahala. Pahala nang kita cari di bulan Ramadan kan dikali lipatakan. Jadi seyogianya cari nang baik-baik. Jadi kalau ada imam alun, santai, kada jua talalu lambat imamnya, kada jua talalu laju, santai-santai aja. Dan itu lebih khusyuk, dan itu lebih adem, lebih khidmah, lebih menikmati kaya itu. Itulah modelnya. Masih mending coba orang di Arab, di Mekah sana, sejuz semalaman, sejam tak lah, berapa jam tuh tarawih tuh? Lawas lah. Kita setumat aja. Tapi kada dikatujui urang. Kenapa? Karena sudah diwaswasi oleh syaitan. Kenapa? Karena kalau umat ini ketuju lawan kebaikan nang penuh, maka umat ini akan menghuni surga kena paling banyak, dan iblis paling kada handak ada manusia masuk surga. Lalu kena diwaswasinya. Hujibatin nar bisyahawat wa hujibatil jannah bil makarih. Surga itu dihiasi oleh syaitan dengan hal-hal yang dibenci. Sembahyang tarawih lambat, santai, kada jua lambat lah, santai. Dibisiki oleh iblisnya, kada usah ikam tarawih situ, lambat, lambat ikam kena bulik lambat ya. Padahal paling 5-10 menit bedanya lawan di langgar-langgar di masjid-masjid lain. Paling 5-10 menit bedanya, tapi lebih adem, lebih tenang. Amun handak capat, talah, Dalam artian sembahyangnya tetap santai, sembahyangnya tetap enjoy, menikmati, tapi tacapat selesai. Apa? Salawatnya dikurangi. Salawatnya dikurangi. Bujur, mun salawat dikurangi, pabila lagi basalawatan? Salawat tu saja sambil bahira aja, pabila-bila kah. Di Pamangkih tu urang alim banyak, tarawih sejuz. Ini Ustaz Hanan bisa jadi imam di Pamangkih. Apa di situ sejuz sembahyang? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Salatan jami'atan rahimakumullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barik alaih. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyaman tarawih. Kena salam pulang. Assalamualaikum warahmatullah. Salatan jami'atan rahimakumullah. Disahut, salatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Itu ada salawatnya tuh. Sallallahu alaihi wasallam alaih. Allahu akbar. Al Khalifatul Awwal ula, tasalah-salah pulang tuh malam beti tuh. Khalifatu Rasulillah Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an. An, dia jawabannya. Musalli ala Muhammad. Weh. Salawat nang itu lah ngarannya lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Weh. Adat tapi lah. Kadang adat nang menyesatakan kita nih. Kadang adat nang menghalangi kita untuk mencari kesempurnaan. Kaya apa pang adat sudah kaitu ja. Kaya apa pang tradisi sudah kaitu dah. Banting adat tuh jangan maatur ibadat. Kita ini urang bakal, kita nang maatur adat, jangan adat nang maatur kita. Kalau adatnya kada baik, buang. Gitu. Asa urang bakal hakun diatur adat. Selama adat itu kada baik, ya jangan. Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasan. Yang dilihat ulama itu baik, ulama-ulama banyak menilai itu bagus, ya gawi. Itu adat tuh. Amailah. Jadi isra bacapat-capat nih kada bagus. Apalagi sahinak. Uduh. Tarawih. Dan kebalikannya ada jua lambat, talalu lambat, kada boleh jua, makruh jua. Di sini sebutannya al-isra. Bacapat-capat. Jangan, mesti ada jeda. Setiap ayat, setiap ayat itu kalau bisa dan disunahkan berhenti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bediam. Ihdinas siratal mustaqim. Bediam. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, terus. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diam. Arrahmanir rahim. Diam. Maliki yaumiddin. Diam. Jadi setiap ayat di situ berhenti dan itu nang afdal. Lalu membaca ayat kaitu jua, wadduha, diam. Wallaili idza saja, diam. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasaufa, saayat, apa, sahinak. Wadduha sahinak. Afdal qul huwallah, tapi kada usah sahinak. Bebijak-bijak baamal, ya, alhamdulillah. Jadi berkat belajar nih kita kadang ada tambah pengalaman. Kadang hukum, kadang macam-macam nang kita dangar, klarifikasi, kita cari nang lebih bijak menurut kita, menurut keadaan kita. Karena nang maamalakan tuh kita. Iyalah, ada ulama mengharamakan rokok, mun pian barokok pasti kada umpat. Pasti kada umpat. Itulah, kada kawa kita umpat ke itu. Tapi kan itu hanya semata sebatas ijtihad mereka-mereka. Tapi kalau kamu umpati, hebat berarti. Wal itanu, sebuting lagi. Dan iton, apa itu iton? Iton itu di situ aja sembahyang. Dan orang kayak itulah. Mulazamatu makanin wahid. Tempat tu sembahyang sauting inya di situ tu pang. Di sini misal, di situ aja sembahyang. Kada boleh tuh. Kada boleh, makruh hukumnya, kecuali saikung orang nang boleh. Siapa? Imam. Amun imam bapindah-pindah, nah, kacau. Imbah nu di sini imam, imbah nu di higa sebelah sana, imbah nu di situ misal imam. Jangan. Makmum kita ini nah, imbah nu di sini, imbah nu di sini, imbah nu di situ, ya lah. Haji tadi imbah nu di sini, ya, imbah nu di situ, di sini sembahyang di mana-mana. Siapa-siapa lagi, nah, ada-ada nih, ada niat sembahyang, ya bapindah-pindah kaytu lah. Jangan sini aku, pokoknya bila ada di sini, ya, jauh. Boleh. Makruh hukumnya sembahyang di satu tempat kecuali imam, dan ini pendapat terkuat. Pendapat terkuat. Tapi ada nang anu apa, nang memadahkan kada papa kaytu. Dengan alasan apa? Setiap tempat nang kita ulah untuk ibadah itu akan menjadi saksi di hadapan Allah. Nah, jadi karpet ini mulai hujung sana pian suahi nih dahi kita sujud di sini suah, di sini suah, di sini suah. Habis sudah. Habis sudah di sini. Ya sudah, habis. Udah sudah habis ini jangan nyari saf kedua. Aku jat papak ada saf pertama nih lawan dahiku, aku handak saf kedua pulang. Jangan, karena lebih afdal saf pertama. Kecuali memang datang sudah agak lambat, lalu kada keempat lagi di saf pertama, nah hanyar saf kedua. Cari tadi di sini, kena bila-bila pulang pas masuk sana, ah, aku handak sini, aku handak sebelah situ aja pulang, atau di sini. Itulah. Paham aja tah. Jadi kesimpulannya itu makruh kalau bagi selain imam. Kalau imam kada makruh, karena kada mungkin imam tu bapindah-pindah tempat. Ya repot ya lah. Kada suah itu ada. Mudah-mudahan ini manfaat nah. Sedikit demi sedikit kita bertambah pengalaman, sedikit demi sedikit bertambah ilmu agama kita. Mudah-mudahan ilmu yang kita cari ini bermanfaat, yang kita bahas ini bermanfaat dan berharga di sisi Allah dan menyelamatkan kita dari dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya kashifal mushkilat, ya alimas sirri wal khafiyat. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an halalan thayyiba ghairi ta'ab wala nasab ma'dudatin wal afiyah la tu'adzibna alaihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna minkum. Taqabbal ya karim.